Hai guys, Assalamualaikum. Selamat datang di Arnabila Story. Tempatnya berbagai cerita-cerita menarik dari seluruh dunia. Oke, sesuai judul hari ini Mimin mau membahas tentang dewa dan dewi cinta dari berbagai penjuru dunia. Penasaran kan siapa aja? Cus, langsung nonton videonya. Dewa cinta yang pertama adalah Eros, putra dari pasangan dewa perang Ares dan dewi cinta Aphrodite. Eros, dewa Yunani untuk segala hasrat erotik dan daya tarik seksual yang kerap digambarkan sebagai lelaki atletis bersayap yang memegang busur dan anak panah. Eros bisa meluncurkan anak panah emasnya yang membuat orang memiliki cinta. Seniman zaman Renaissance telah memodifikasinya sebagai anak kecil berpipi tembem yang bersayap. Kafid, dewa milik orang Romawi yang memiliki kesamaan dengan Eros. Kafid menginspirasi banyak perkara tentang cinta. Salah satu dari korban-korban cintanya adalah Sie, perempuan yang hidup abadi. Karena kecantikannya, Sie jatuh cinta kepada dirinya sendiri. Aneh kan? Ya sudahlah, lanjut. Siwa, salah satu dari 3 dewa utama Hindu. Siwa tak sekedar terlihat sebagai pertapa, tetapi juga lambang erotisnya cinta hingga orang-orang memujanya dalam bentuk lingga. Dia dipuja sebagai pemulih alam semesta, penghancur kejahatan, dan dewa cinta. Dia digambarkan sebagai sosok berkalung ular dan mata ketiga di dahinya yang sedang memegang senjata Trisula dan Damaru atau drum. Dia menikah dengan Parvati, dewi kesuburan, cinta, dan pengabdian. Hathor, secara etimologi bermakna rumah kebijaksanaan. Dewi dalam tradisi Mesir ini kerap muncul dalam bentuk manusia dengan mahkota kepala lembu bertanduk yang tanduknya membingkai matahari. Dialah dewi cinta, kecantikan, dan keibuan yang diyakini sebagai pelindung perempuan, pelindung pasangan kekasih, dan dewi pembuahan dan persalinan. Kadang Hathor menjadi personifikasi dari Milky Way. Orang Mesir melihatnya laksana aliran susu dari lembu nirwana. Ishtar, dia kerap diwujudkan sebagai planet Venus. Simbol utama lainnya adalah singa dan bintang, bersudut 8. Lantaran sosoknya yang berani dan cantik, Ishtar dipuja sebagai dewi perang, dewi kesuburan, dan dewi cinta dalam peradaban Babilonia. Kekasihnya banyak, namun hatinya tetap terpaut pada Gilgamesh, raja dalam dinasti pertama Uruk. Masyarakat yang memujanya menggelar upacara pelacuran religius. Dia dipuja sebagai Astarte di kawasan Palestina, Libanon, Yordania, Suriah, hingga Mesir. Awalnya Ishtar merupakan Inanna, merupakan dewi cinta, kesuburan, dan perang yang awalnya dipuja peradaban Mesopotamia. Fridza, makna harfiahnya adalah perempuan. Perempuan kuat, cantik, dan bijak adalah istri dari Oudar dan ibu dari Henos dan Zersemi. Dalam kisahnya, Fridza mencari suaminya yang hilang dalam peperangan. Dia pun menangis dan meneteskan air mata emas merah. Dewi dalam mitologi Skandinavia ini diistimewakan dalam kaitannya dengan cinta, seks, kecantikan, dan kesuburan. Dia memiliki banyak kekasih termasuk raja-raja dan dewa-dewa. Masyarakat Skandinavia kuno menyebut gaun Fridza untuk konstelasi Gemintang Orion penanda musim dingin. Mereka juga menyebut sabuk pedang Orion dengan korset Fridza. Bastet, dia adalah dewi cinta dalam kebudayaan Mesir kuno. Namun kemunculan pertamanya pada 5000 tahun silam. Bastet digambarkan sebagai singa betina yang galak atau wanita dengan kepala singa betina.
Kebudayaan berikutnya sekitar 945 sebelum Masehi hingga 715 sebelum Masehi mengubah Bastet sebagai kucing rumahan yang sensual sehingga dia ditahbiskan sebagai dewi cinta. Kucing memang sangat dihormati dalam peradaban Mesir kuno. Bahkan pemiliknya menyandangkan perhiasan emas untuknya. Kadang dia diwujudkan bersama anak-anaknya sebagai simbol atas perannya sebagai dewi kesuburan. Xochiquetzal, dia merupakan dewi dalam kebudayaan Aztec, perlambang kesuburan, kecantikan, kekuatan, seks perempuan, pelindung ibu muda, dan persalinan. Dari etimologinya, Xochiquetzal terdiri atas dua kata, yaitu Xochitl yang bermakna bunga dan Huitzili yang mengacu pada bulu ekor burung Quetzal. Xochiquetzal kerap diwujudkan sebagai wanita muda yang menawan, berbusana mewah, dan secara simbolis berhubungan dengan bunga. Mitosnya, dia membutuhkan kepuasan seksual lebih tinggi daripada yang bisa diberikan suaminya. Celak. Yulau, kakek di bawah rembulan. Demikian makna dari namanya. Yulau yang membawa benang merah perkawinan diyakini sebagai dewa percomblangan atau perjodohan dalam kebudayaan Tiongkok. Kemunculannya setiap malam hanya untuk menyatukan pasangan yang sudah ditakdirkan dengan seutas benang sutra yang mengikat kaki-kaki mereka. Dia terlihat sebagai orang tua yang memegang buku pernikahan di tangan kirinya dan tongkat di tangan kanannya. Kayak lagu ya guys ya. Itu kayak madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Agak gitu ya guys. Oke, maaf, lanjut. Orang tua itu hidup abadi dan dia berulang tahun pada tanggal 15 bulan ke-8 kalender Imlek. Semara. Dewa Semara merupakan dewa cinta dalam kebudayaan Hindu di Bali. Dia membangkitkan cinta melalui kesenangan ragawi kepada orang-orang sehingga menginginkan untuk memiliki anak. Romantika pasangan Semara dan Ratih dalam budaya Bali merupakan kisah versi lokal dari kisah Kama dan Rati di India. Ketika Siwa membinasakan Semara menjadi abu, Dewi Ratih memohon Siwa untuk membinasakan dirinya juga. Abu mereka ditebar ke penjuru bumi sehingga merasuki di sanubari kasih dan kesetiaan setiap pasangan. Nah, itu tadi adalah dewa dan dewi cinta dalam mitologi dan kebudayaan dari seluruh dunia. Banyak juga ya. Dan buat kalian yang suka sama video ini, boleh di like dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!